Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub ces kuv mus coj mej mus saib cov ob tug zoo nraug hlo hauv lub tshaav pob na, hnub xab ob, xab ob na Hmoob Nkauj Niam Cuab tuaj zaum zaum na. Ces mus noog cov phooj ywg seb nyob qhov twg tuaj tej na. Nyob zoo phooj ywg. Koj lub npe ua cas os? Kuv Txoov no, kuv xeem Hmoob Xyooj. Koj nyob qhov twg tuaj? Kuv, lawv hais kuv nyob hauv niam hav xwb tab sis mas nyob tim tim kaum zog tid. Ua li los, tuaj ntawm no es puas tau muaj hluas nkauj? Tseem yuav tuaj soj ntsuam tuaj nrhiav seb qhov tej no puas muaj tshwm tus hluas nkauj tuaj, yuav tuaj nrhiav ib tug no tsis pom tus hluas nkauj tshwm twg li. Yog tsis tau tuaj txog xwb na. Yog li koj muaj pes tsawg lus, nyav pes tsawg kis lus? Kuv sib sib xwb, peb yog Hmoob sib no sib sib xwb, 62 xwb. Ua li los, koj sab pes tsawg mev los? Kuv sab 1 mev 57. Ua li, kuv tso koj rau saum fuab saum cua no muaj tej co hluas nkauj nyiam koj thov koj tus fev hab koj tus npawb xov tooj rau no, puab nyiam koj puab li tau hu koj lawm. Kuv tus fev ces hu Txoov Xyooj no thiab xwb. Koj lub npawb xov tooj ne? Kuv lub xov tooj ces 0352 0352072266 no. Tsaus ntau na cov phooj ywg, yog mej cov hluas nkauj tus twg tsis tau muaj tus hlub ces hu tau tuaj rau tus tub hluas no na, tsis tau muaj poj niam na. Es koj twb tsis ncu nug es koj muaj pes tsawg xyoo os? Tab tom zoo nraug yom, qhov nim nto hluas nraug na. Puab tas 40 xyoo mas nto hluas nraug, tus no niag 30 xyoo na cov phooj ywg na. Tsaus ntau. Zoo na, ces peb noog tus tas ces peb tsom noog dua tus na, noog tus tij laug no na. Nyob zoo phooj ywg. Nyob zoo. Koj nyob twg tuaj thaj pob ne? Kuv nyob hauv lub zos Nam Hav no. Los, koj lub npe ua cas? Kuv tseem no tshav ntuj muaj ntsis kub ces hu Kub no los tau. Li los, es koj nyav pes tsawg kis lus ne? Kuv sib sib xwb, rau ni cov peb nce nqe tej xwb. Li los, es koj sab pes tsawg mev ne? Kuv ib nyuag thwv rau, thwv tsib tej hov xwb. Li los, es koj muaj pes tsawg xyoo los? 30 xyoo lawm. Li los, tab tom zoo nraug na. Es koj tuaj ntawm no puas nrhiav tau tus hlub os? Coob no tab nyias muaj nyias khub tag li, kuv sawv ntawm no saib xwb. Ua li los, cov phooj ywg na, tus tub hluas mas zoo nraug ntxiag na, leej twg tsis tau muaj tus hlub ces hu tau rau tus no na. Thov koj tus fev, koj tus npawb xov tooj rau puas laib os? Kuv tsis muaj fev os, tus npawb xov tooj 0367776560 os. Li los, tsaus ntau na. Nyob zoo mej sawv daws xyoo tshiab na. Peb tsuas saib dua tus tom no. Qhov niag cuab tuaj xwb mas tsis tau muaj Hmoob tuaj coob na. Phooj ywg, cov no ces cov hluas nraug nyob pem saud na, qhov niag tuaj ob tug hluas nraug xwb na, tsis tau tuaj coob li. Cov phooj ywg, cov hluas nraug ces tsis tau tuaj txog na, qhov niag tuaj ob leeg xwb na, qhov niag noog tau ob leeg xwb. Ces ib ntsis tav su no yog tuaj coob no ces kuv li mam rov mus thaij noog dua rau mej saib na. Tsaus ntau.